Kabu hpa kamung kaja Karai mungga zinghkri binra kaw na hkalum la nga ai law, mungga npawt la da ai chyum daw ni hpe hti na re. Esaia myihtoi laika daw ba 45 kaji 22, Kasa laika daw ba 4 kaji 12, lamu ga htum hkra shanu nga ai ni e, ngai hpe mada yu nna, hkye hkrang la ai hkam la mu. Ngai hkum nan Karai Kasang rai nga nngai, ngai hta kaga kadai n nga ai. Shi hta shachye hkye hkrang la ai lam n nga sai. Anhte hkye hkrang la kaw du lu na matu, sumsing lamu a npu, shinggyim masha ni hta jaw ya ai amying ningsang shachye kanang mung n nga sai, ngu nna htan wu ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Hkristu tsawra ai hkawp jin ban yawng chyeju wunli hte tsup nga malit ga. Tara tingnyang hte seng ai mungga masa hpe jawm myit mang yu ga. Tara tingnyang ngu dat jang, kamsham ai ni hte n kamsham ai ni yawng hpe rau jahpawng da nna, sumsing de jashawn na, shing n rai ngarai de jahkrat na matu, dawdan jeyang na hpe tsun ai zawn sha myit nawn kau chye ga ai hte, Karai Kasang gaw tsawra ai wa, hkye la hkrang shaw ai wa re hpe malap kau nna, tara jeyang ai Karai, hkrit hpa Karai hku sha, hkam sha mat chye ga ai. 1 Htesaloni daw ba 5 kaji 9 hta, Karai Kasang gaw anhte hpe shi a pawt sindawng ai katut sha na matu san da ai n re sha, Hkristu a marang e hkye hkrang la ai chyeju lu la na matu she san da ai re nga nna ka da ai. Marku daw ba 16 kaji 16 hte Yawhan daw ba 3 kaji 18 ni hta gaw, Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni tara jeyang n hkrum sai, ngu ai hpe tsun da sai. Yawhan daw ba 1 kaji 12 hta, Madu Yesu hpe kamsham ai ni gaw Karai Kasang a kasha tai lu na ahkaw ahkang lu la sai, nga nna ka da sai. Yawhan daw ba 10 kaji 28 hta, hkye la hkrang shaw makawp maga da hkrum sai ni hpe, kadai mung Hkristu a lata kaw na kashun la lu sa na n re, nga nna tsun da sai. Bai nna, Chyum laika hta rawng ai tara tingnyang masum a lam mungga masa hpe chye na ai rai yang, anhte makam ni wam dam na lam n nga na re. Langai ngu na tingnyang, 2 Korinhtu daw ba 5 kaji 10 hta, Hkristu a tingnyang ngu ai hpe mu lu na re. Kamsham nna hkye hkrang la hkrum ai ni yawng lani mi Hkristu a tingnyang man de du wa na rai ga ai. Rai tim, dai kaw du wa ra ai lam gaw, sumsing de jashawn na, shing n rai, ngarai de jahkrat na hpe jeyang hkam na matu gaw n rai nga ai. Ndai lam hpe 1 Korinhtu daw ba 3 kaji 12 kaw na 15 hte dingdaw yu jang, mahtai grau san ai. Kamsham ai ni Hkristu hta npawt tawn galaw gun hpai lai wa ai magam ni hpe wan hta jen nna, ram ging ai shagrau sha-a lam hkam la na matu rai nga ai. Galaw lai sai bungli ni gaw, tsing, namlap, yi hku hte hpun madang ni sha lama rai nga yang, wan hte jep dat ai shaloi hkru mat na re. Shing n rai hpri gang, magri hte ja lungseng madang galaw da sai magam ni rai yang gaw, wan hte jep dat yang n hkru ai re majaw, shagrau hkrum na rai nga ai. Lahkawng ngu na tingnyang, Mahte daw ba 25 kaji 31 kaw na 33 hta mu lu na, hpung rawng ai tingnyang ngu ai gaw, Hkristu lahkawng lang bai du sa wa ai shaloi, kyin dut kaba 7 ning kaw lai di wa sai ni hpe sagu bainam garan ai dawdan lam galaw na tara tingnyang rai nga ai. Masum ngu na tingnyang, Shingran daw ba 20 kaji 11 kaw na 15 hta mu lu na, tingnyang hpraw ngu ai gaw, hpang jahtum na tara tingnyang, Hkristu hpe n hkap la n kamsham ai yawng hpe ngarai wan nawng de jahkrat bang kau na matu, tara dawdan jeyang na tingnyang rai nga ai. Tang madun mat wa sai tingnyang masum gaw, n bung ai aten, n bung ai shara, n bung ai ladaw hta, n bung ai dawdan lam galaw na tara tingnyang ni rai nga ai hpe, dum chye da ra ga ai law, ngu nna, kabu hpa kamung kaja, Karai mungga wenyi sha hpa len shalai dat nngai. Na la ai ni yawng hpe Chyoi pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Dai ni na, ndai mungkan ntsa, mauhpa lani kumla ni byin nga sai. Hkalem kaba ni hta wa, nbung laru kaba ni hte, shingra tara lataw marang ni sha, hpang gara hkrum na sai. Ana zingli ni law wa, shinggyim nga sat nga sa lam yawng, masu magaw rai n tara masai. Amyu langai hte langai hten majan byin nga sai. Dai lam hpe yu yang, Karai a chyum mungga hta dik wa. Dai lam hpe myit dat yu yang, n ring ai ndai mungkan gaw, hten ram hten za lam a hpang de htum nhtoi nan du nga sai. Dai lam hpe anhte yu let, n dum shani nga n mai sai. Htani htana grin ai sumsing a